Сывлӑх сунатӑп уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӗре кӗреҫҫӗ, шӑв-шав ҫӗклеҫҫӗ. Суту-илӳ центрӗсенче QR-код йӗрки нумайӑшне хирӗҫтерет. Музей проектне хатӗрлеме пулӑшӗҫ. Республикӑри ҫамрӑк архитекторсем Куславкка районӗнче ҫӗкленекен асӑну комплексне ҫитсе курчӗҫ. Тӑван халӑх юрри-ташшипе эрешӗ тумӗпе киленчӗҫ, ӑсталӑх урокӗсене хутшӑнчӗҫ. Наци библиотекинче пӗтӗм чӑваш акцийӗ иртрӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем республикӑн ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет проектне сӳтсе яврӗҫ. Тӗп финанс документне тишкерсе тухма вӗсене виҫӗ сехете яхӑн кирлӗ пулчӗ. Чӑваш Ен хыснин кӑтартӑвӗсем иртнӗ пилӗк ҫулта палӑрмаллах ӳснине пурте палӑртрӗҫ. 2022 ҫулта тӑкак 71 миллиард тенкӗпе танлашмалла. Укҫан ытларах пайне 28 процентне халӑха социаллӑ пулӑшу кӳме усӑ курӗҫ. 25 проценчӗ вӗренӳ тытӑмне аталантарма кайӗ. 5 миллиард та 700 миллион тенке яхӑн сывлӑх сыхлавӗ валли уйӑрма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫулсем юсама тата пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен ҫынсене ҫӗннисене куҫарма та укҫа ытларах тӑккалӗҫ. Апла пулин те депутатсен ыйту нумай пулчӗ. Кӳкеҫпе Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ шкулсем тӑвӗҫ-и? Коронавируса пула тӳсекен тӑкаксене саплаштарма укҫа уйӑрса хӑварнӑ-и? Депутатсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене бюджет проектне хатӗрленӗ чухне шута илӗҫ. Михаил Ноздряков министр палӑртнӑ тӑрӑх тӗп финанс документне улшӑнусем кӗртме яланах пулать. Ун шучӗпе вӗсем хӑйсене вӑрах кӗттермӗҫ, тен, ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех бюджета тепӗр хут пӑхса тухмалла пулӗ. Вӗренӳ тата демографи наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн Элӗкре 240 ача валли ҫӗнӗ садик ҫӗкленет. Шкул ҫитменнисене вӑл хӑҫан йышӑнма хатӗр пулӗ, ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Ача садне хута яма 217 миллион тенкӗ кирлӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн ҫурта утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнчех туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртме тивнӗрен ӗҫ вӑраха кайнӑ. Подрядчике чӳк уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗччен вӑхӑт панӑ. Ҫак кун тӗлне ӗлкӗреймесси куҫкӗрет. Кӑлтӑксем сиксе тухрӗҫ ҫак строить тунӑ вӑхӑтра. Ҫав замечанисене устранять тума панӑ эпир проектировщика. Проектировщик 28 октябрьте кӑна пӗтӗмӗшле пире пачӗ ӗнтӗ ҫав хӑйӗн туса пӗтернӗ, замечанипе туса пӗтернӗ ӗҫне эпир ӑна подгружать тунӑ госэкспертизӑна. Унта каллех сиксе тухрӗҫ замечанисем. Строительсем садик никӗсне пӗлтӗр ҫулла хывса хӑварнӑ. Паянхи кун ӗҫсен 85 процентне пурнӑҫланӑ. Чӳречесем, алӑксем лартнӑ, шыв, ӑшӑ, газ тытӑмне тунӑ. Ҫурт таврашне те йӗркене кӗртнӗ. Халӗ кунта шал енчи стенасене якатса урай сарса ҫитермелле. Ытти ӗҫ те сахал мар. Элӗкри икҫӗре яхӑн ачана паян Ҫӑлкуҫ садикӑн 1974 ҫулта хута янӑ ҫуртӗнче йышӑнаҫҫӗ. Унти условисем паянхи куна тивӗҫтермеҫҫӗ. Вырӑн та ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем те ҫӗнӗ ҫурт уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак ҫул пирӗн ҫӗнӗ садик уҫӑлмалла, ҫӗнӗ ача сачӗ. Вӑл пулать пысӑкрах, 240 вырӑнлӑ пулать. Кунта ҫӗнӗлӗхсем пур. Кунта бассейн пулать тата компьютер класӗ. Кружоксене ертсе пымалли пӳлӗмсем те уйрӑм пулаҫҫӗ. Пӳлӗмӗсем питӗ, мӗнле калас, илемлӗ, ҫутӑ та пысӑк пулаҫҫӗ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмсем те уйрӑм пулмалла. Ҫак ӗнтӗ пире питӗ савӑнтарать. Пире анчах та мар, ашшӗ-амӑшӗсене те, ача садӗнче ӗҫлекенсене те. Ҫакна эпир, паллах, чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Ҫак пулӑм Ҫӗнӗ ҫул валли пулать-ши, пӗлейместпӗр-ха ӗнтӗ, но кӗҫех пулмалла. Эпир ҫак ҫӗнӗ пӳлӗмсене ача сасси илтме пултаратпӑр тесе шутлатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Алексей Енекин, Дмитрий Макаров. Тӗнчипех сарӑлакан усал чир ҫынсен пурнӑҫне самай улӑштарчӗ. Инҫет мелӗпе вӗренме, ӗҫлеме хӑнӑхрӑмӑр. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнта маска тӑхӑнса ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Халӗ тата пур ҫӗрте тенӗ пекех QR-код ыйтма тытӑнчӗҫ. Культура, спорт, апатлану учрежденийӗсене, суту-илӳ центрӗсене коронавирусран вакцина тутарнине, чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен документсемсӗр е ПЦР-тестсӑр кӗртмеҫҫӗ. Ҫак йӗркепе нумайӑшӗ кӑмӑлсӑр, унтан та ытла ҫынсене паспорт кӑтартма ыйтни тарӑхтарать. Ҫакна тума камӑн ирӗк пур? Хуравне манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова шырарӗ. Чӑваш Ен локдаунран тухнӑ пулин те суту-илӳ центрӗсем ҫаплипех пушӑ. Ҫи-пуҫ тата атӑ-пушмак туянакан сахал. Валентина Колпакова каланӑ тӑрӑх, ҫулла ахаль те ҫын ытлашши ҫӳресех кайман. Лару-тӑру кӗркунне улшӑнасса шаннӑ. Эп ӑнланмастӑп даже мӗнле малалла пурӑнмаллине халь. Ӑнланмастӑп, просто нимӗн те калаймастӑп. Ҫынсем ҫӳремеҫҫӗ. Нумай ҫынсем кӗреҫ. Пӗрин пур вакцина, теприн ҫуккӑ. Вӗсем ӑҫтан каймалла? Вӗсем пӗрле арӑмпе тухса каять урама. Шала кӗмест. Ҫапла хӑшӗ-пӗрин тавар туянмасӑрах ҫаврӑнса утма тивет. Чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен республикӑра суту-илӳ центрӗсене вакцина тунине ҫирӗплетекен QR-кодсӑр кӗртмеҫҫӗ. Чӑрмантарать ӗнтӗ. Ма халь эп халь Ҫӗнӗ Шупашкартан килтӗм. Вӑл халь кӗреймест. Хуралҫӑсем йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ, вӗсене пурне те смартфонпа тивӗҫтернӗ. Кашни ҫынна тӗрӗслесе кӗртме вӑхӑт кирлӗ. Ҫавӑнпа та чылай чухне черет йӗркеленет. Ҫак йывӑрлӑха сирес тесе ку суту-илӳ комплексӗнче тӗслӗхрен QR-код тӗрӗслеме харӑсах виҫӗ ҫынна явӑҫтарнӑ. Сӑмах май апат-ҫимӗҫ лавккисене пӗр чӑрмавсӑрах кӗртеҫҫӗ. Урамри пасарсем те малтанхиллех ӗҫлеҫҫӗ. Кӗртмеҫҫӗ халь. Каскад кайса килтӗм, унта кӗртмеҫҫӗ тоже. Килтӗмӗр кунта. Ҫӗнӗ йӗркене ӑнланманнисем ҫителӗклӗ, ҫавна пула ҫынсем шӑв-шав ҫӗклеҫҫӗ. QR-кодпа пӗрле паспорт ыйтни нумайӑшне хирӗҫтерет. Документа лавккари хуралҫӑ тӗрӗслеме пултараять-и? Ку ыйтӑва ҫынсем социаллӑ сетьсенче хӗрӳ сӳтсе яваҫҫӗ. Чӑн пурнӑҫра вара кӑмӑлсӑррисене хуралҫӑсен лӑплантарма тивет. Конституципе килӗшӳллӗн ҫынна ирӗккӗн куҫса ҫӳреме никам та чараймасть. Анчах та коронавируса пула республика иртнӗ ҫултанпа ятарлӑ йӗркене пӑхӑнса пурӑнать. Ҫакӑ вырӑнти влаҫсене хушма чарусем йышӑнма ирӗк парать. Ҫапла майпа регион ертӳҫин 166-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн суту-илӳ центрӗсем халӑха QR-кодпа ҫеҫ йышӑнма пултараҫҫӗ. Документа кам тӗрӗслессине вара вӗсем хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе хуралҫӑ та, суту-илӳ комплексӗнче ӗҫлекенсем те тума пултараҫҫӗ. Тепӗр тесен саккуна пӑсакансене мӗн кӗтни пирки татӑклӑ хурав ҫук. Юристсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх ҫакна суд кӑна татса пама пултараять. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Святослав Петров, Игорь Ульянов. Куславкка районӗнчи Куснар ҫывӑхӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ палӑка ҫӗклес ӗҫ малалла пырать. Ӑна виҫӗ тапхӑра пайланӑ. Малтан палӑка ун таврашне хӑтлӑх кӳрӗҫ, хыҫҫӑн кунта музей тума палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех хӑна ҫурчӗ, кафе, сувенир лавккисем те пулмалла. Палӑк строительстви мӗнле пынине правительствӑра ӗҫлекенсем, депутатсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ хастарӗсем асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Хальхинче унта ҫамрӑк архитекторсем пулса курчӗҫ. Мӗн тӗллевпе? Диана Иванова каласа кӑтартать. Асӑну комплексне ҫӗклени республика историйӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫакӑ Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен ӗҫ паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе асра хӑварма пулӑшӗ. Константин Фомин архитектор проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта кӗҫех 38 тимӗр стелла вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем 380 ҫухрӑм хӳтӗлев чиккине сӑнлаҫҫӗ. Тепӗр 26 гранит стелла ӗҫе хутшӑннӑ муниципалитетсен йышне пӗлтерет. Унсӑр пуҫне комплексра ӗмӗр ҫунакан ҫулӑм ялкӑшӗ. Халӗ кунта постамента ҫирӗплетмелли кӑшкарӑн никӗсне хывнӑ, газ пӑрӑхӗсене хурса тухнӑ, электричество тытӑмне йӗркеленӗ. Ҫитес ҫул комплекс ҫумӗнче музей тума пуҫлӗҫ. Унӑн проектне ҫамрӑк архитекторсем хатӗрлеҫҫӗ. Кунта архитекторсемпе ҫак объекта пӑхма килтӗмӗр. Архитекторсем 16-мӗш числара общественное обсуждение пулмалла. Ҫав дата валли хӑйсен идейисене каласа парса ҫӗнӗ шухӑшӗсене ӑнлантарса памалла пире. Проекта хатӗрлеме ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архитекторсене Наци музейӗнче ӗҫлекен Чӑваш Енри хӳтӗлев чиккисем куравпа та паллаштарчӗҫ. Кунта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи япаласем, архив докуменчӗсем, сӑн ӳкерчӗксем вырӑн тупнӑ. Ҫавӑн пекех хӳтӗлев чиккине тума хутшӑннӑ ҫынсен кун-ҫулӗ пирки каласа кӑтартнӑ. Куравӑн интереслӗ саманчӗсенчен пӗри вӑл ак тӗслӗхрен Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене йӗркеленӗ май ҫӗре мӗнлерех ӑшӑтнине кӑтартса пани, сӑнласа пани. Тӗслӗхрен акӑ калаҫҫӗ вӗт-ха, 40 градус шартлама сивӗсем тӑнӑ тесе. Ҫынсен ҫӗре ҫӗр чӑкламалла пулнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫӗре ӑшӑтмалла пулнӑ. Мӗнле майпа-ха вутӑ чӗртсе ҫӗр хулӑнӑшне ҫакӑн майлӑ ӑшӑтса ҫӗр чӑкӑланӑ. Ҫав тери йывӑр пулнӑ. Архитекторсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене тӗпчесе пӗлчӗҫ, куравпа паллашни усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Шухӑшламалли нумай, яваплӑх пысӑк. Пирӗн тӗп шухӑшра музейпа мемориала пӗрле ҫыхӑнтарасси. Мемориал комплексне хӑпартас ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрне тепӗр уйӑхран вӗҫлемелле. Пӗтӗмӗшле вара ӑна 2023 ҫул тӗлне туса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин. Республикӑра пысӑк этнографи диктанчӗ акцие пӗтӗмлетрӗҫ. Аса илтеретӗп, ҫӗршывра пурӑнакансем хӑйсен пӗлӗвне чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа 7-мӗшчен тӗрӗслеме пултарчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери акцие Раҫҫейре 6-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарчӗ. Пурӗ 2 миллион ытла ҫын. Диктанта ҫӗршыври мӗнпур субъектра тата 95 урӑх ҫӗршывра ҫырчӗҫ. Пирӗн республикӑра акцие 16 580 хастар хутшӑнчӗ. 45 минутра 30 ыйтӑва хуравламалла пулнӑ вӗсен. 20-мӗшӗ пуриншӗн те пӗр пек, 10 ыйтӑвӗ кашни регионта уйрӑлса тӑнӑ. Пӗр йӑнӑш та тумасан 100 паллӑ пухма пултарнӑ. Чи нумай паллӑ 86 Ингушетипе Калмӑк республикисенче тата Мускавра пурӑнакансем пуҫтарнӑ. Пирӗн регионта диктант ҫыракансем вӑтамран 84 паллӑ илнӗ. Регионсен рейтингӗнче эпир 4-мӗш вырӑнта. Акцие ҫынсен пӗлӗвне ӳстерес, Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен культурипе йӑли-йӗркипе паллаштарас, туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ йӗркеленнӗренпе 150 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа наци библиотекинче «Ҫӗраллӑ» ятпа пӗтӗм чӑваш акцийӗ иртрӗ. Пысӑк та тӗрлӗ енлӗ уяв наци культурине, йӑли-йӗркине, литература вулавне тӗрлӗ ӑсталӑх классем урлӑ кӑтартса пачӗ. Акци тӗллевӗ чӑваш халӑхӗн ҫӗнӗ ҫырулӑхӗ ҫинче никӗсленнӗ пулӑмсене кӑтартса парасси. Наци библиотекин директорӗ Роза Лизакова каланӑ тӑрӑх, ку вӑл театр та, музыка та, чӗлхе те. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ пулман пулсан, тен, пирӗн чӑваш халӑхӗ те арканса та каятчӗ пуль. Тен, пирӗн литература та пулмастчӗ, театр та пулмастчӗ пулӗ, хаҫат-журналсем те пулмастчӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та халӑх ҫак хӑйӗн чӗлхине, хӑйӗн ҫырулӑхне упраса пурӑннӑ чухне вӑл юрӑсем пирки те астӑвать, ташӑ пирки те, тӗрӗсем пирки те астуса тӑрать. Ҫавӑнпа ҫак акцин идейи как раз ҫакӑнта пирӗн. Ҫырулӑх ҫинчен калаҫнӑ чухне пӗтӗмпе унӑн культури пирки те калаҫмалла, унӑн историйӗ, пуласлӑхӗ пирки те калаҫмалли меллӗ май. Тӗп вырӑнта интерактивлӑ лаптӑк пулчӗ. Ку вӑл халӗ ӗҫлекен ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ 150 ҫулта курав. Уява хутшӑнакансем тӗрлӗ кӑларӑмпа паллашнисӗр пуҫне викторинӑсемпе квестсене хутшӑнчӗҫ. Ӑсталӑх урокӗсенче ачасемпе аслисем тӗрлӗ пукане, куйкӑрӑш телей кайӑкне ӑсталарӗҫ, наци эрешӗн ҫӗвви тӗррине тишкерчӗҫ. Акци программинче Владимир Григорьев ертсе пыракан вӑрах вулавсем те иртрӗҫ. Унта вӗрентекенсем, гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче ӗҫлекенсем, актерсем хутшӑнчӗҫ. Авалхи текстсен пӗлтерӗшне, историне тӗпчевҫӗсем, ҫав гуманитари институчӗн специалисчӗсем пире уҫса пачӗҫ. Унта мӗн тери пуянлӑх, сӑмах пуянлӑхӗ, халӑх пуянлӑхӗ, унӑн историйӗ, ӑҫтан килнӗ эпир, мӗншӗн апла калаҫаҫҫӗ. Ку текст тепӗр текстпа танлаштарсассӑн мӗнлерех вуламалла ӑна, мӗнлерех туймалла, халӑх патне мӗнлерех ҫитермелле. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек япаласем питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Вӗсем учительсене анчах мар, енчен те учительсем патне ҫитрӗҫ пулсассӑн, вӗсем, паллах, ачасем патне те ҫитеҫҫӗ. Аваллӑхпа ҫыхӑнни мифла тӗнче курӑмлӑ текстсене тата ытти те вӗсене тишкернӗ чухне, паллах, йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Кунта специалистсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Ҫав ӗҫсене тума эпир паян хутшӑнтӑмӑр. Текстсене вуланӑ хыҫҫӑн комментарилесе ӑнлантарса патӑмӑр. Питӗ лайӑх, тухӑҫлӑ япала тесе шутлатӑп эпӗ ҫакӑн пек ӗҫсем. Хамӑр халӑхӑн музыка инструменчӗсен тӗнчипе Николай Фомиряков паллаштарчӗ. Людмила Шуркина художник-модельер куравӗ вырӑн тупнӑ фолк-тӗпелте наци тумтирӗпе, капӑрлӑх хатӗрӗсемпе киленме май пулчӗ. Кунтах Мускавран килнӗ вӑй-хал ушкӑн хӑйне евӗрлӗ аранжировка тунӑ чӑваш юррисене шӑрантарчӗ. Шывӗ юхать шурӑ ҫулсем хушшинче. Шывӗ юхать шурӑ ҫулсем хушшинче. Тепӗр пӳлӗмре чӑваш чӗлхине вӗренес кӑмӑллӑ ют ҫӗршыв студенчӗсем пухӑнчӗҫ. Кашниех хӑй хӑш халӑх чӗлхисене пӗлнине чӑвашла ӑнлантарма тӑрӑшрӗ. Пӗтӗм чӑваш акцине Раҫҫейри тӑван чӗлхесене тӗпчессипе, упрассипе ӗҫлекен фонд пуҫарӑвӗпе ирттернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов. Чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 28-мӗшчен оперӑпа балет театрӗнче Максим Михайлов ячӗллӗ 31-мӗш опера фестивалӗ иртӗ. Программа пуян та кӑсӑк, пысӑк тата Мариински театрӗсен ҫӑлтӑрӗсем сцена ҫине тухӗҫ. Пӗрремӗш кунне куракансене премьера кӗтет. Максим Жучин лартнӑ Сергей Рахманиновӑн «Олега» пӗр актлӑ опера композитор музыка хайлавне Пушкинӑн «Цыганы» поэми тӑрӑх хатӗрленӗ. Ку вӑл оперӑпа балет театрӗпе Академи симфони капелли пӗрле хатӗрленӗ виҫҫӗмӗш проект. Сцена ҫине икӗ пултарулӑх ушкӑнӗн пӗрлештернӗ хорӗ тухӗ. Ташшисене ҫӗршывӗпе паллӑ Мускаври балетмейстер Константин Матулевский лартать. Олега партин тӗп сӑнарӗнче Мариинский театр солисчӗ Эдем Умеров. Ҫавӑн пекех фестивальте «Риголетто», «Кармен», «Севильский цирюльник» оперӑсене сцена ҫине кӑларӗҫ. Кашни спектаклех Раҫҫей оперин ҫӑлтӑрӗсем хутшӑнӗҫ. Шупашкара фестивалӗн кӗтнӗ хӑни Агунда Кулаева килет. Вӑл Кармен сӑнарне вылякансенчен чи лайӑххи шутланать. Паян опера искусствине кӑмӑллакансем валли театр тепӗр парне хатӗрлет. Билетсене 30% йӳнӗрех хакпа туянма май пулӗ. Малалла ҫанталӑк ҫинчен, унтан сире Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен хыпарӗсемпе тата саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ юратнӑран кӑларӑмпа паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер йӑлар.